ngentanang Pasar Agung. Yén ditu nyi nglekas di Pasar Agungé. Yang Batari melanten sih winugraha ring ida. Ida Hyang Batari melanten sih mapica panugrahan tekén. Sinauran dening suaraning manuk mairang. Ah, irang dening suaraning kedis kejang. Metu di Canting Mas. Duh, madan pameliakan I Canting Mas. Sampian Mas. Sampian Mas. Tinebah dening prawateking wong Sumenang makabehan. Nah, kasembah baning wong Sumenang. Ayo. Banyu Tirta. Banyu Tirta. Marikanang panguluning setra. Iya, ni Déwa ditu lekah di panguluning setra. Yang Durga Bucari asung winugraha. Yang Durga Bicari asung winugraha. Sinauran dening suaraning asu wara. Nah, itu kasauting baning oran gulung luk tatkala panglekasan. Wah, Garuda Kencana penadian. Garuda. Sing ya dolen panglekas Déwa kawisésan Déwa madan Garuda. Garuda Kencana. Panjang tu gumatap gumita prap sirah. Wah, anu wani masuara. Makejang watek gumatap prap sirah. Sing adu bani. Ayo waktu. Tuhu mawi ras panglekasan. Aja ngerasa. Banyu Tirta. Banyu Itu marikanang kayangan. Nah, ya Déwa nyuti rupa lekas itu di kayangan. Batari Kayangan asung winugraha ring. Ida Hyang Batari Kayangan asung winugraha ring Déwa. Patemahan Durga Bucari. Nah, itu Déwa patemahan madan Durga Bucari. Arura kara rupada. Wah, arura kara rupada. Maenah juga rupada. Wah, magenepan. Magenepan. Sing kena panepukan. Sing kena panepukan. Nadi Durga Ulam. Nadi Durga Ulam. Durga Dewa. Durga Dewa. Kalika. Kalika. Judi Serana. Judi Serana. Wih, akéh. Magenep. Tuhu luwih cinging panglekasan. Wah, cinging san. Cinging ini bonek. Wah, jeraku. Ya kan? Yaning samangkan. Luir, andian luir kawianyanan sira walunada. Wah, pisan yakti. Ngreres pisan yatna-yatna Gusti. Lan pawehu panugrahan maring sira Hyang Batari Durga. Mari wonten kanang sedera kandeman. Makejang tu sing ada lem buah panugrahan Ida Batara Durga di sedera kandeman. Wala mangké tempur lawan siapa? Nah, wala dani. Gusti Patih Taskara Mengkena sing kal makirik. Apan mangké yayat iki sira kriyana Patih Taskara Mengkena. Apa dadi? Apeng wijah. Naga jakal mangsa marwatan kanang jagat Kediri Raja. Nyén kadén-kadén Gusti Patih. Jakal mangsa jagat Kediriné. Pinaka tapeng wijang di Kediri. Lamakana sida. Aweh panugrahan juga mari wonten kanang kayangan dalem. Boleh, boleh ring kayangan dalem. Ring kayangan dalem. Lamakana sida mrejaya sira walunata. Wang mresidang mrejaya i walunata nate kira. Hah, ya. Akan melakukan jadi. Nggih, terus. Ah, mangké sigra, sigra. Tumujung mari wonten kanang kayangan dalem. Gini, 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 gini. Oke, terus, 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 terus. Makana sida nunas winugraha lawan sira Hyang Betara. Inggih. Nunas panugrahan ring Ida Betara Dalem mangda prasida rahayu pamargan palungguh Gusti. Terus alon-alon marga. Ya Gusti. Iya. Maju pasira kriyan. Eledang Paduka Betara Tumedal. Maka ica panugrahan maring sira Hyang Yayate kita. Paduka Betara picang bala nugraha ring titiang sapunika. Wangsuda anyupat angulupat wonten ing kanang kedua. Ring sasat maraya. Mangda prasida nyupat nyomyuk sananing ring mrana sane wenten riki ring jagate. Mangkana sida agaweaken kerta raharja ing kanang jagat. Muang petak jana sedaya. Pengabdi manah titiang boya wonten tios. Mangda jagate sida. Punika taler titiang sami. Wonten kanang perlis. Sida mangguhaken dirgahayu muang kangge. Nggih, pengabdi boya. Muang gering sasat marana marwatan kanang gedé. Lamakane sida mati lar marwatan. Mangda prasida ical, geringe sane wenten ring jagat Kediri. Eledang Paduka Betara. Kanang Pratiwi Kala. Yatna, yatna, Gusti. Ayo, kita sumanang saya cerah. Terus, terus, Mas, panugrahan, Gusti. Yo, pangaksamaning ulun ri Paduka Betara. Kejeroan, samian. Kejeroan, samian.